E nā hoa pūlama i ka ʻike aʻo ʻōlelo Hawaiʻi o Hawaiʻi Kulāiwi o Hawaiʻi Aloha nō hoʻi. Aloha nui kākou. Mahalo ka nānā ʻana mai i kekahi pukana o kā kākou papahana ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Kīpuka Moʻolelo, kahi e hoʻoheno ai i nā moʻolelo pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi a moʻolelo Hawaiʻi o Hawaiʻi nei. A eia mai au me koʻu hoa kamaʻilio o kēia lā, ʻo Haʻalilio Solomon no Honolulu, Oʻahu. Aloha nui kāua e Haʻalilio. Aloha. Aloha Kamalani. Aloha e ke hoa. Aloha e nā makamaka. Mahalo ka hoʻokipa ʻana mai. E maikaʻi. No laila, i kēia lā, makemake wau e hoʻomaka ko kāua hoʻohele kamaʻilio ʻana i mm. kēia lā ma ka uh, kou hoʻolauna ʻana mai iā ʻoe iho me aʻu, uh, ʻo wai ʻoe, ʻo wai kou ʻāina, uh, ʻo wai ka ʻohana, hoʻomaka paha ma laila. Hiki nō. Um, ʻae. Aloha nui a e nā makamaka o kēia hale a pūlama ʻōlelo i pumehana nō hoʻi i ka i ke aloha, piha nō hoʻi i ka makeʻe ʻōlelo, kala loa nō hoʻi a koʻu kipa hou ʻana mai kēia hale nei a um, mahalo nō hoʻi au i ke ke kono ʻana a ka ke koʻu kū hou ʻana mai i, i kēia hale um, no ka pono, e ʻimi mau ana i ka pono o ka ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO Noah Haʻalilio Solomon koʻu inoa no Honolulu nei, Oʻahu nei au. Um, ʻo koʻu uh, makua kāne mā a me kona mau mākua uh, no Maui me Molokaʻi. Um, uh, lākou a pau kēia mau lā ke noho, ai nō lākou ke noho akula i Waiʻanae. A koʻu makuahine no Honolulu nō hoʻi. Um, a no laila, ʻo, ʻo, he, he taoni nō hoʻi um, i loko o kēia kūlana kauhale aliʻi o Honolulu. No laila, um, no laila, inā hiki iā ʻoe ke wehewehe mai no kou um, ke ala i paʻa ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe, ka uh, wehewehe a kālele ʻana ma ka wā ʻōpio, kou aʻo ʻana, kou Ka hoʻomaka ʻana o ke ala, ʻaʻole paha ma ka wā kamaliʻi. A ʻo ia. A koʻu wā hele ʻana i ke kula kiʻekiʻe, a he papa ʻike Hawaiʻi ko koʻu kile kula kiʻekiʻe, ʻaʻohe naʻe papa ʻōlelo Hawaiʻi. A he papa ʻike Hawaiʻi a he papa hula. A ua komo wau, ke ʻole au kuhihewa he koina ka papa ʻike Hawaiʻi, no laila komo nō hoʻi au a puka. A ua komo pū wau me, um, me ka makemake a e komo e, i loko o ka papa hula. Pupukahi i ke alo o nā pua, ʻo ia ka inoa o kēia hālau oh. ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Mid-Pacific Institute. A ma laila nō hoʻi uh, i aʻo mua ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu e ke kumu hula ma laila, a mau nō hoʻi kona aʻo ʻana ma laila, ʻo Lanakila. Kumu Lanakila Casupang, um, ua aʻo mai ʻo ia i ka papani paha, ka helu, a ka huahelu, a ua nānā pū māua i nā huaʻōlelo o nā, o nā hula e aʻo ʻia ana iā mākou i ia manawa. A no laila, ʻōlelo wau, hiki ke ʻōlelo ʻia, pēlā i hoʻomaka ai koʻu kēia ala ʻimi naʻauao ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, akā ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole ia he papa maoli, mm. papa ʻōlelo Hawaiʻi maoli, um, ma ke kula kiʻekiʻe. Koʻu makahiki 15, 16 paha kēlā. Um, a hiki i koʻu puka kula ʻana ma ke kula kiʻekiʻe, ua hoʻomau nō hoʻi au i ka, i ke aʻo ʻana i ka hula, ke aʻo ʻia ʻana i ka hula. Um, a puka kula makahiki 2005 ma Mid-Pac. A ia ʻAukake a ma ia ma ia hope koke iho nō, hoʻomaka nō hoʻi i ka ʻimi naʻauao ma ke kulanui. A hoʻomaka nō hoʻi au i ke kulanui, hoʻomaka pū wau i ka Papa ʻōlelo Hawaiʻi kahi ʻole kahi me Kumu Kahealani Lono. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ua hoʻomau akula wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ia manawa e aʻo pū ana wau i ka ʻōlelo ʻĪkālia, no ka mea, ua um, hele wau a komo wau i loko o kekahi papahana ʻimi naʻauao study abroad uh, i ka makahiki 2006. No laila, ua um, he mea kūlōʻihi koʻu hoihoi i nā ʻōlelo, nā, mm. nā ʻōlelo a me ka ke aʻo ʻana i ka hoʻopuka, ka walaʻau ʻana i nā ʻano ʻōlelo like ʻole. Mm -hmm. Um, Hoʻomau akula wau i koʻu ʻimi naʻauao ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula nui, a puka nō hoʻi ka papa kahi ʻole kahi, hoʻomau kahi ʻole lua, kahi ʻole lua, hoʻomau i ka lua ʻole kahi, a a pēlā nō. A i loko paha o ke kolu koʻu makahiki, a o ka a ke kula nui, koʻu wā kula nui, um, haʻi maila ka ko mākou kumu aʻoaʻo ʻo Punihei, E Haʻalilio, ua lawa nō hoʻi kāu ʻai, A e puka kula ai ʻoe he mēkia ʻōlelo Hawaiʻi. Huh? Lawa nō? Wow. Oh. A ia manawa, ʻaʻole nō hoʻi au i koho i ka ʻōlelo Hawaiʻi he mēkia noʻu. Um, ma muli o kāna ʻōlelo aʻoaʻo, akamai nō hoʻi kāna ʻōlelo aʻoaʻo iaʻu. A ia manawa, koho wiki, koho koke akula wau, okay. Ua lilo wau i mēkia ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻO ke koena o kēia moʻolelo, he a he ihona wale nō i i ka pali, ua hoʻomau nō hoʻi a hiki kēia lā i, i koʻu ʻimi naʻauao ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka hana pū kekahi, me ka uh, hana koʻu komo ʻana i loko o nā ʻano papahana like ʻole e paipai ana kākoʻo ana i ka holomua o ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki kēia lā. Mahalo ka kou moʻolelo ʻana mai. Makemake wau e Huli, huli hoʻi i hope i kou wā kula kiʻekiʻe ma ka Mid-Pacific Institute. ʻAe. ʻEā. A no laila, kēlā wā, ʻoiai ma koʻu lohe ʻana, he ʻaʻole paha, he papa, he, ʻaʻole paha he papa kūhelu, akā ua aʻo ʻia nā mea Hawaiʻi, a no laila, Pehea ke ʻano o ka nānā ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā kula i kēlā wā? No ka mea, ke kuhi nei wau, ʻaʻole paha i nui loa ka nānā ʻia. Um, a no ka mea, noʻonoʻo ana wau no ka poʻe i loko o nā kula like ʻole. Inā ʻaʻole paha nui ka nānā ʻia, ke ʻano e hoʻomau ai, e hoʻoholo ai ke kanaka e hoʻomau, e noke ma ka hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke paʻakikī. ʻAʻo ia. Yeah, no laila, uh, pēlā kou manaʻo no kou wā ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole i nui loa ka nānā ʻia o ka ʻōlelo? ʻOiai he ʻōpio wale nō wau ia manawa, Yeah. ʻaʻole paha wau i nui koʻu, ʻaʻole paha nui koʻu uh, manaʻo ʻana i ia mea ʻo ka nānā ʻia, pehea ka nui ka nānā ʻia. Yeah. Akā i koʻu hoʻomau, hoʻomanaʻo ʻana ia wā o koʻu ola, ʻaʻole paha i nānā ʻia, ʻaʻole paha i manaʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. ʻAʻole paha i manaʻo ʻia, oh, he nele ko kākou yeah. ma kēia kula, uh, no ka mea, ʻaʻohe papa ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. ʻAʻole paha i manaʻo ʻia pēlā. Yeah. Um, hoʻomanaʻo wau i kekahi manawa, koʻu makahiki ʻumi kūmāhiku paha, junior, um, i loko ka, o kekahi papa makemakika, puka mai ka ʻōlelo paʻiʻai, ah. uh, mai loko mai ka waha o kekahi haumāna no Waiʻanae, a nuku koke ʻia ʻo ia. Oh, a no laila, pēlā nō hoʻi ka nānā ʻia, ka hana ʻia ʻana o ka ʻōlelo paʻiʻai ma ko mākou kula. Um, i hōʻailona paha kēlā, ʻaʻole paha, uh, no ka, no ke ʻano e, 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 i hana ʻia ai paha, e hana ʻia ai paha ka ʻōlelo Hawaiʻi uh, ma, ma ia kula, ke, ma, ma ia kula. Kēia mau lā loaʻa nō ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he holomua. He holomua. Um, hoʻomaikaʻi nō hoʻi iā lākou ka hoʻokumu ʻana i, i papa ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, um, ʻaʻohe wahi uh, ma koʻu wā kula kiʻekiʻe, ʻaʻole nō paha wahi i hū, i hoʻohuli mai i koʻu manaʻo e ʻimi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Uh, ma waho o kēia, uh, ma waho o koʻu hoihoi ponoʻī iho nō, uh, e komo i loko o ka papa hula a me koʻu makemake e hoʻomaopopo uh, uh, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, uh, i mea e hiki ai ke, i mea e mōakāka ai nā huaʻōlelo o ka hula. Mm -hmm. Um, ma waho o kēlā, ʻaʻohe mea e ʻumeʻume mai ana i koʻu puʻuwai e, e ʻimi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E. Mahalo ana wau iā ʻoe no ka mea, well, ka, kekahi, ka paʻiʻai, you know, i loko nō o ka, ke ki, ʻane kinai ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā ʻohana like ʻole, ʻo ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā ʻohana, he mea kēlā i mau mai ai ka hoʻoilina ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā ʻohana. Ua nui ka holomua, you know, ma ka holo o nā makahiki. I loko o ka ʻoihana hoʻonaʻauao ke ʻano o ka nānā ʻia o ka ʻōlelo paʻiʻai, no laila, he mea nui no ka lehulehu ākea ka poʻe, nā, nā keiki, yeah, ka ʻike ʻana, he ʻike kēia, he ʻike kēia i ili mai i loko o koʻu ʻohana, a he mea nui kēia koʻu hoʻomau ʻana i kēia. Um, ʻo ia kekahi, a ʻo kekahi, makemake ana wau e Nānā i ke ʻano i, ʻo ia kekahi kahua ou, ʻeā, mai ke kula kiʻekiʻe, kou ʻimi ʻana, kou hoʻomau ʻana. A i loko nō naʻe paha o ka, a, ka hoʻomaka ʻana o ke ala ʻōlelo Hawaiʻi ma ka wā kamaliʻi, ua hoʻomaka ma ka wā ʻōpio a ua paʻu ʻoe a ʻimi ʻoe a i kēia lā. A no laila, a inā hiki iā ʻoe ke hoʻomaka e wehewehe no kou ʻimi ʻana, kou ʻimi ʻana i ka hoʻoikaika ma kāu hana, a noiʻi noelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo ana ʻoe no kou hoihoi i nā ʻōlelo like ʻole, a ma nā hiʻohiʻona poʻopoʻo like ʻole o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a inā he unuhi paha, ʻeā, he, nā, nā poʻopoʻo like ʻole e kū ana i kou hoihoi. Pehea ʻoe i ʻimi ai i ka hoʻoikaika ʻana i kou mākaukau ma laila? E wehewehe mai. Mm -hmm. Um, he huli hele ʻana nō hoʻi noʻu. Ua huli hele wau ma nā wahi a pau e hiki ai ke hoʻoikaika i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma laila nō hoʻi wau i huli ai. Um, ʻElua wahi nui loa, ʻelua paha wahi nui loa aʻu i hoʻoikaika ai, ʻo ka unuhi ma lalo o Awaiaulu, a hiki kēia lā, koʻu hana pū ʻana me lākou, Kumu Pua Kea, Aunty Kauʻi, a mākou he 20 paha, poʻe limahana, ʻae ʻano nui. Nui maila. A ʻaneʻane ʻumi makahiki koʻu hana ʻana ma ma lalo o Awaiaulu, a A he nui, nui loa ke aʻo. Um, akā, ʻo kekahi wahi, ka lua o ka wahi aʻu i hoʻoikaika ai, a i lilo i kōkua nui ma ka hoʻoikaika ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia koʻu um, kipa ʻana i ke kahua hoʻolele lekiō o KTUH i nā Lāpule a pau loa. Um, o nā makahiki he ʻumikumamālua. Um, hoʻohai, hai ʻia, ua ili mai kēia papahana ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ke Kīpuka Leo ka inoa, papahana lekiō, uh, papahana mele Hawaiʻi, papahana ʻōlelo, mālama piha ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻokumu mua ʻia nō naʻe ma lalo o Kahikina de Silva. E Nui koʻu ʻaiʻē iā ia i kona hoʻonaʻauao ʻana mai iaʻu i loko o ka koʻu wā laepua a hiki i kēia lā. Nui koʻu mahalo iā ia, nui koʻu ʻaiʻē iā ia i kona alakaʻi ʻana mai iaʻu i kēia mau papahana e ikaika ai a e i hoʻomau ai au i kaʻu ʻimi ʻana, ʻimi naʻauao ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, kēlā me kēia Lāpule, ʻauinalā, hola ʻekolu a hiki i ka hola ʻeono, a kēlā me kēia Lāpule, he ʻumikumamālua makahiki, ʻo hoʻokahi wale nō paha kumu i hala ai kekahi um, papahana lekiō iaʻu, ʻo koʻu huakaʻi i ka ʻāina ʻē. Inā nō wau ma Oʻahu nei, a ma Honolulu nei, ma, ma laila nō i ka Lāpule. Um, i ka hōʻike ʻana i mua o ke ākea, ka lehulehu i kēia mau mele Hawaiʻi, a me ka hauʻoli o ka puʻuwai i ka hoʻolauna ʻana i kēia poʻe mele i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a me ka nenea loa ʻana o ka pepeiao i loko i ka nahenahe o kēia mau mele. He nui ka leʻaleʻa o koʻu hana, a he nui nō hoʻi ke aʻo o kēlā ʻano hana. ʻO ka mea ʻāpiki paha, ka mea hilu paha, um, ka mea ʻano ʻē paha, ʻo wau wale nō ma loko o ia keʻena, ʻaʻohe hoa ʻōlelo. ʻAʻohe hoa kamaʻilio e kamaʻilio pū ai. Um, no laila, noʻu, me he mea lā, he wahi kēlā, he wahi nō ia i hoʻo, i hele ai a ikaika aʻe kaʻu ʻōlelo, mm. akā, pehea lā e hōʻoi aku ai i ka holomua no ka mea, a ʻo wau wale nō. Mm -hmm. um, Kekahi manawa kāhea mai ka poʻe ma ke kelepona a walaʻau liʻiliʻi māua, um, akā, he wā nō ia i uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua hele nō hoʻi a uh, wali paha ka ʻōlelo iaʻu, a i pau ai ka makaʻu i ka mm. ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i mua o ke anaina. Yeah. A no laila, he nui ke aʻo, a he nui nō hoʻi ka, ka holomua yeah. oʻu. Yeah. ʻO kekahi, iaʻu, ʻo kekahi ʻaoʻao nui o kāu uh, wehewehe ʻana mai, ʻo ia hoʻi, ka hōʻike ʻana i ke ala āu i ʻimi ai i ka wali o kāu ʻōlelo ma waho o ka lumi papa, ʻeā? A ʻaʻole ʻoe i wehe, ʻaʻole ʻoe i ʻōlelo, akā ʻike wau he, he polopeka ʻoe ma ke kulanui, aʻo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, A, a, a loaʻa kāu, a ua wehewehe mai no kāu mau hana ma waho o ka, ka lumi papa i mea e, a, e, e maʻa ai ka waha, ka pepeiao i ke kani a nā kūpuna. Mm. ʻEā, no laila, i loko o kāu mau hana, kēia huakaʻi, ʻeā, a, a me kēia wā, ʻeā, kou noho ʻana he, he kumu aʻo ana ʻoe i nā haumāna, a hōʻea ana nā haumāna, a kuhi wau, hōʻea ana nā haumāna o nā ʻano like ʻole, ʻeā, e aʻo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He aha ke ka, he aha ka haʻawina nui paha i paʻa iā ʻoe e pili ana i ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Mm, ka haʻawina nui. Mm. He mau haʻawina nui paha. Um, yeah, he aha kekahi? ʻAʻole paha, ʻaʻole kākou e manaʻo he pōkole kēia, kēia ala ʻimi naʻauao. Yeah. No ka mea, lōʻihi maoli. Um, ʻano he ʻōlelo noʻeau paha kēia ma ka ʻōlelo haole, he oh. ʻehia hola ka hele ʻana a ʻehia hola ka hoʻolilo ʻana i um, i mea e maʻa ai kekahi ʻike a yeah. mākaukau paha iā ʻoe, he 10,000 hola. Hola. Ka hele ʻana. A he ʻoiaʻiʻo paha kēlā, ʻaʻole paha, akā he, yeah, ua like nō hoʻi. He mau makahiki ka hele ʻana, uh -huh. a ka paʻu ʻana, a me ka noke ʻana, a me, a me ka hoʻomanawanui ʻana i ka naʻauao, a hiki i ia wā e, um, a, e hiki ai ke ʻōlelo iā ʻoe iho. Um, A ua maopopo nō paha kekahi, a ua loaʻa mai nō paha kekahi ʻike. um, a no laila, uh, a he oki loa nō hoʻi ma Hawaiʻi nei no ka poʻe e ʻimi ana i, i ka naʻauao ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, ua puni, hoʻopuni ʻia kākou a pau e ka ʻōlelo Pelekane. Um, a, a no laila, he paʻakikī Paʻakikī loa ka ʻimi ʻana i wahi e e hiki ai ke hoʻopuka kamaʻilio i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, um, e hele mai me ka mākaukau e hoʻomanawanui. Pehea kēlā? ʻO ka huaʻōlelo, kāu huaʻōlelo i hoʻopuka ai, hoʻomanawanui, ʻo hoʻomanawanui. Mea nui ia huaʻōlelo, ʻeā, no ka mea, ʻo ka hoʻomanawanui ʻaʻole ia he, he noho, he noho a, a, he noho a noʻonoʻo e ili mai, e ili mai ana a nā mākaukau e pono ai, ʻeā, ʻo ka hoʻomanawanui he, he hana, he hoʻoholo a he paʻu ma ka hana, kēlā, kēlā hana, kēia hana, nā hana nui, nā hana liʻiliʻi. Inā ʻo ka, ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo, ʻeā, hōʻea ʻoe i ka papa, aʻo ʻoe me ke kumu, pau ka papa, hoʻi ʻoe, paʻu ma ka hana i ka haʻawina, mākaukau ʻoe, hoʻi i ka papa, Walaʻau Hawaiʻi ma waho o ka papa, ʻeā, inā ʻaʻole paha maikaʻi ke kaha ma ka haʻawina ma ke kuisa, hoʻomanawanui ka naʻau, ʻimi ʻoe, hoʻoikaika, hoʻi hou i ka papa. ʻEā, no laila, kēlā mau ʻaoʻao a pau o ka hoʻomanawanui ʻana i, iā kākou iho, ka hoʻomanawanui ʻana i. ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Noʻonoʻo ana wau ʻano like me kēlā ʻōlelo noʻeau, ʻaʻohe hua o ka maiʻa i ka lā hoʻokahi. ʻAʻole ana ola ka ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka hanauna hoʻokahi. A i loko nō o ka nui o ka holomua o ka hoʻōla ʻōlelo ʻana, a ʻaʻole nō pau ka ka ʻimi ikaika ʻana e ola hou iā kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo no kou wehewehe ʻana i ka huaʻōlelo hoʻomanawanui ma ka ma kona manaʻo ponoʻī, ma kona manaʻo Hawaiʻi. No ka mea, inā unuhi ʻia mai wait, wait. ʻaʻole ia he ʻaʻole. ʻaʻole. No ka mea, ma ka ʻōlelo haole, um, ma ka ʻōlelo Pelekane, ka wait, ke kali ʻana me ka uh, moloā, ʻaʻole loa, ʻaʻole loa. Yeah. ʻAʻole ia he kali me, me ka noho nani mai. Ka hoʻomanawanui, kūlia i ka nuʻu i nā lā a pau. Yeah. Um, ʻo ia ka, ka ʻokoʻa, a he ʻokoʻa nui kēlā. Yeah, yeah. A ma ka pili i kēia ʻōlelo o ka hoʻomanawanui, ʻike wau uh, ʻo kekahi o kāu mau hana, yeah, ʻo ia hoʻi ka, ka hoʻomanawanui uh, i uh, a ʻike i nā i kēia hana, ʻeā, ke ka nānā ʻana i nā kumu uh, i aʻo ai ka poʻe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, i loko o kēia mau kumuhana e pili ana i ka uh, hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, inā e huli kāua a nānā i kēlā no kekahi wā, a inā hiki iā ʻoe ke wehewehe i nā mea nui āu i ʻike ai i loko o kāu hana noiʻi uh, no nā makahiki he 40 i hala, ʻeā, o ke aʻo ʻana, he aha kekahi mau haʻawina nui, ʻeā, i i ʻike ʻia no ke kumu, nā kumu paha i aʻo ai ka poʻe i ka ʻōlelo, nā ālaina o ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo, kekahi mau mea nui. Ke hoʻomanaʻo nei au i koʻu wā e noho pelekikena ana no ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, hoʻokahi a ʻelua paha ma lalo o ka ʻelua makahiki koʻu noho pelekikena ʻana no ka mea he hana nui a ʻaʻole nō hoʻi au e haʻalele wale ana i ka hana i paʻakikī, i, i ka hana nui. ʻAʻole wau haʻalele wale no ka mea he hana nui. Makemake nō hoʻi au, makemake nō hoʻi mākou e E paʻu, e hoʻomanawanui i kēia hana nui ʻo ka mālama ʻana i kēia ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi. Ka ʻoiaʻiʻo naʻe, me he mea lā ua pau nō hoʻi ka hapa nui o ka hoihoi o ka poʻe lehulehu i hoihoi ma mua i nā makahiki 90, ka hoʻomaka ʻana o kēia kenekulia hou, 21. Ia manawa, nui ka poʻe a i ʻākoakoa a like akula mai ʻō a ʻō ma nā wahi like ʻole, ma nā wahi i mālama ʻia i kekahi hanana no ka pono o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo mea hoʻomau, ka ʻaha mele, ʻaha, ʻo ka ʻaha Pūnana Leo, a ma laila pū ʻo ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻO ka lā kūkahekahe, ma laila pū. A ʻo kēia mau lā hanana kaiāulu, E ʻimi ana i ka poʻe i ka pono no ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma laila pū ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. A hoʻōla hou ʻia mai ia ʻahahui, ʻauhea nō hoʻi ka poʻe kākoʻo, ʻauhea nō hoʻi ka poʻe lehulehu e um, ʻauamo pū mai ana ia kuleana he nui. A ʻaʻole nō hoʻi, ʻaʻole loa wau e ʻōlelo, e ʻōlelo nei ua hewa nō hoʻi iā lākou. Ua hewa nō iaʻu, ua hewa nō hoʻi iā mākou, ʻaʻole nō i, i noke loa i ka hoʻolaha ʻana i, ʻaʻole paha lawa ko mākou hoʻolālā ʻana, ka hoʻolaha ʻana i ka nui poʻe e hele mai. Um, akā, he, ʻo kaʻu nīnau nui ma laila, Pehea, inā nō i emi, um, inā ua emi nō hoʻi ka hoihoi, hapa, hapa ihola paha ka hoihoi o ka poʻe lehulehu i ka, no ke aha i emi, i emi ai? Um, a, ʻaʻole paha, ʻaʻole loa i emi i ka hoihoi o ka poʻe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua, um, ua huli paha nā maka i kahi ʻē, ua huli nō hoʻi ma ka ma ke kelepona, ma ka lolouila, a ma laila nō paha e aʻo nei ka nui o ka poʻe i a e hoʻoikaika hoʻi, e hoʻoikaika nei hoʻi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, a ua hiki akula mākou i kahi, e, kekahi lā, a hālāwai akula mākou, um. Ka manaʻo nui a mākou i hoʻoholo ai, pono e kuapo i ke ʻano um, o ka uh, ka hoʻolālā ʻana i wahi hanana paha no ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi no ka mea ua uh, ʻokoʻa loa me he mea lā ʻokoʻa loa ke, ke kumu e ʻākoakoa ai kākou. Um, um, no laila, ʻaʻole paha, ʻaʻohe oʻu haʻina yeah. pololei e hoʻopuka aku ai no kēia mea he haʻawina nui, akā, makemake, makemake nō hoʻi au e hiki mai kekahi wā, no ka mea, ma, me, ke ʻike nei au, ua mākaukau nō paha kākou no kekahi ho, uh, kekahi aukahi uh -huh. hou e like me ka, ke aukahi o nā makahiki 70, Renaissance, Hawaiian Renaissance. Hou. Akā, yeah. ili hou mai ia ʻano aukahi, yeah. uh, ia ʻano Renaissance no ko kākou lāhui, a ʻo kekahi um, mea nui o ia aukahi ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. Makemake nō hoʻi au e komo mai ka ʻōlelo, well, ʻelua paha makemake, e hoʻā hou ʻia um, kekahi uh, aukahi Renaissance ke ʻano, a ʻalua, um, ke komo loa ʻana mai o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ia uh, huliāmahi, uh, yeah. aukahi huliāmahi. Um, yeah, mākaukau nō hoʻi a uh, mea, ke hoʻomanawanui iho nei au i ka, ka wā e hiki mai ai ia ʻano aukahi huliāmahi o ka lāhui, a e hoʻōla hou ai kākou, e lawelawe hou ai kākou, yeah. e ʻeleu hou ai kākou i ka, i, yeah. i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Mahalo ana yeah. wau i kou hāpai ʻana no ke aukahi ʻana, ʻoiai i koʻu manaʻo kekahi mea e poina ʻia paha, I mean, no, no kēlā aukahi ʻana, kēia aukahi ʻana, he, he ola ko ke aukahi, he, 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 he hoʻomaka, ʻeā, a loaʻa ka wā ʻehuehu, wela loa ma ka Hahana, piʻina, ʻeā. ʻae, ʻae. A laila, piʻi ana, hōʻea ana i kekahi ʻano niʻo o kekahi ʻano, a he ihona, ʻeā. Mm. Loaʻa ka wā piʻi, loaʻa ka wā iho, loaʻa ka wā piʻi, loaʻa ka wā iho. A, a i kekahi manawa e pono ana e nānā hou, kālailai i ke kumu i aukahi mua ai i ia aukahi, ʻeā, a inā uh, i loko o ka hala ʻana o ka ʻumi makahiki, 20 makahiki, 30, 70 makahiki, ʻokoʻa, ʻokoʻa ana ka nohona, ʻeā, a pono ana e Mm. noʻonoʻo hou, nalu hou paha inā ua like ke kumu o ke aukahi ʻana o kekahi wā me ka wā i aukahi mua ai Mm. ka poʻe. No laila, Mm. mahalo wau i kēia hāpai ʻana, ʻeā, ma ka noʻo ka wānana ʻana i mua i kekahi aukahi a huliamahi, huliāmahi ʻana o ka poʻe no ka mea ʻokoʻa ko kākou nohona o kēia au mai kekahi wā a ʻokoʻa nā mea nui paha a kākou e ʻimi ana e hoʻokō i loko o kēia mau makahiki. A no laila, ka, kekahi nīnau aʻu, ʻo ia hoʻi, hāpai ana ʻoe no kēia huliāmahi ʻana o kēia wā, he aukahi hou ʻana. A he, he mau laʻana paha kāu, he, he mau manaʻo paha kou no uh, ke ʻano e, au, e, e huliāmahi hou ai ma luna o nā mea o kēia au i loko o ka wā e hiki mai ana paha, he mau manaʻo paha kou? A, ʻae, he manaʻo nō paha koʻu, ua ʻike mua, ua ʻike iho nei kākou i ko kākou huliāmahi ʻana kekahi me kekahi no ka pono o ka lāhui, no ka pono o ka ʻāina, no ka pono o ka ʻōlelo, no ka pono o Hawaiʻi. A, i loko o ka makahiki 2019, ko kākou ʻākoakoa ʻana i Puʻuhuluhulu me Mauna Kea. Um, ka minamina loa, uh, ua ʻano poʻomuku kēlā ʻākoakoa huliāmahi ʻana o kākou ma muli o kēia maʻi nui mm -hmm. i hōlapu aʻela i a puni ka honua. Um, ma laila ka, ka minamina, uh, ʻo ia, ʻo ka hopena o ia ʻākoakoa ʻana. Akā, he hōʻailona um, nō hoʻi ia. Ua hiki ke hana hou ʻia, ua hiki nō kākou, ua mākaukau nō hoʻi kākou nā, nā Hawaiʻi ka lāhui e ʻākoakoa no ka pono o ia, o ia mau, mau mea. Um, no laila, aia nō a hiki mai ka wā kūpono e huliāmahi hou ai kākou, a e hiki mai ana nō, he hiki mai nō koe um, o ia ʻano uh, manawa. Um, ʻaʻole wau makaʻu i ka i ka nele i a he ua ua kūpaʻa nō kūpaʻa nō hoʻi koʻu manaʻo e hiki mai ana nō ia manawa ia wā e um, he kumu he kumu mai auaneʻi he ke kumu e huliāmahi hou ai kākou um, e a he ʻike auaneʻi nō kākou i ke komo pū mai, ke komo nui ʻana mai o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ia huliāmahi ʻana. Ma laila koʻu, ma laila e lana ai koʻu manaʻo, pēlā e hauʻoli ai koʻu naʻau, no ka mea, he mea sure maoli nō hoʻi koʻu manaʻo e hiki, e hiki mai ana nō ia manawa. E, mahalo. No nā, no nā aukahi ʻana, E like me kāu i wehewehe mai ai, a i loko o ko kākou nānā ʻana i nā makahiki i hala akula, ʻeā, ua aukahi ma luna o ka hoʻōla ʻana i ka ka ʻike Hawaiʻi, ka hula, ʻeā, a nā hana kuʻuna, ʻeā, a ua aukahi ma luna o laila, ka hoʻokele waʻa, ʻeā, a a laila kekahi aukahi ʻana paʻu nui ma ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo, ʻeā. Well, kekahi, nele ana, ʻeā, hopohopo ana o heleleʻi, heleleʻi pau loa ka ʻike kuʻuna i waena o nā ʻohana, ʻeā, no laila, alu nui, huliāmahi, mālama hoʻōla i kēlā ʻike. A kekahi, ka a huliāmahi ʻana ma luna o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, ʻike ʻia, hoʻomaka e hopohopo. ʻAʻole e ili ana ka ʻōlelo Hawaiʻi ma luna o nā keiki e like me ka wā ma mua. Alu nui ka poʻe, huliāmahi ka poʻe, a aʻo ʻia, nā, hoʻākoakoa ʻia nā, nā kūpuna, aʻo ana i nā keiki, ʻeā, ka hoʻomaka ʻana o ka Pūnana Leo, nā kula kaiapuni, kēlā ʻano, ʻeā. A, no laila, i loko o kēia mau laʻana aʻu i hāpai ai, ua, ʻo kekahi mea i like, ʻo ia hoʻi ka wā, uh, you know, ka wā paʻakikī, uh, ka wā nele, yeah, ka ʻike ʻana o ka lāhui i ka nele, no laila hoʻoikaika nui. No laila, he mea, he mea kēlā i ʻano uh, ʻaʻa i ka poʻe e ʻoni, e ʻoni ma luna o kekahi hana. No laila, kāu e wehewehe ana no kekahi aukahi hou ʻana, ʻeā, manaʻo ʻoe ua like, ua like ke kumu o ka ʻimi ʻana e ʻeu hou aʻe, ua loaʻa kekahi ʻano nele e ʻaʻa ana iā kākou o kēia au e hoʻōla a, a pahu a hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano? Ai, a malia paha ʻaʻole. Mm. I loko o koʻu papahana laeʻula, yeah. ʻimi, ʻimi noiʻi laeʻula, um, ua walaʻau nui au me ka poʻe he nui no ko lākou hilahila paha i ka hiki ʻole iā lākou ke ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole ka hiki iā lākou ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā me he mea lā ua makemake lākou i ka ʻōlelo haole. ʻOi aku ko lākou walaʻau haole ʻana ma mua o ko lākou walaʻau Hawaiʻi ʻana. Um, a he nele nō paha kēlā a kākou e, e nānā ai, e kamaʻilio ai, e wehe ai, he pilikia nō paha ia, he hemahema nō paha ia. Yeah. Um, um, akā he, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua, he ālaina ia, he ālaina ia, nui ʻino nā ālaina. He ālaina nō. E, um, A kekahi o ia mau ālaina, he mau ālaina i kupu mai mai loko mai o ka naʻau o ke kanaka, a ʻo ka hilahila paha, i ka maikaʻi ʻole, ka lawa ʻole o ka maikaʻi o ka o ka ʻōlelo Hawaiʻi o kekahi ka o haʻi. Akā, ʻo kekahi o ka hapanui paha o nā ālaina, um, mai luna mai, mai ka mokuʻāina, ma muli, oh. hewa nō hoʻi i ka mokuʻāina. A no laila, um, ʻo ia paha ka kekahi uh, hemahema loa a, a kākou e, ke, ʻo ia, ma laila nā ālaina nui a kākou e, e wehe ai i loko o nā um, makahiki he 50 paha e hiki mai ana. Mm. Um, no ma kēia ho, uh, hope aku yeah. o ka ʻōlelo Hawaiʻi, inā e ola ana nō ia, um, he, he pono, he pono loa ke walaʻau kākou no ia mau ālaina. Um, ma ia mau kamaʻilio ʻana, ma ia wehe ʻana ia mau ālaina a pilikia hoʻi, um, he manaʻo koʻu e komo pū mai ko ka mokuʻāina, ko ke aupuni, a e kōkua, e kākoʻo mai iā kākou. Um, he kuleana nō hoʻi ko lākou. Ua 50 paha makahiki ka hoʻōla hou ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, noʻu, koʻu manaʻo, ʻaʻole nō lawa ka, ke kākoʻo ʻana o ka ʻaoʻao o ke aupuni, ka ʻaoʻao uh, kālaiʻāina, ka ʻaoʻao mokuʻāina. Um, no laila, no kēia mua aku, uh, he alu like nō hoʻi i ka hoʻōla hou, a uh, he huliāmahi pū mai me ke komo pū mai o ka um, nā ʻano kānaka, nā ʻano mea, nā ʻano keʻena kūhelu. Um, he mea nui kēlā. Mm -hmm. ʻAʻole maopopo inā he haʻina ia no kāu, no kāu no. uh, nīnau. ʻAʻohe haʻina. Uh, ʻaʻole he hoʻokahi wale nō haʻina. ʻO oh. Ka, I koʻu manaʻo, mahalo ana wau i kāu i ʻōlelo ai, uh, no ka mea, i koʻu manaʻo ma ke ola, e like me kaʻu, no ke aukahi, ka wā piʻi, ka wā piʻi, inā e hoʻomaka ana ma kona kahua, ma ka, ka nele, ʻeā, ma ka wā piʻi, ʻImi ana i ka puka lanakila, ke ola hou a nui ka nānā ʻia o ka wā puka, ʻeā. A, a e like me kāu, ʻeā, ua hala nā makahiki he nui, a ua nui ka holomua ma kekahi mau ʻano, ʻeā. A, a, a e like me kāu wehewehe ʻana no ka mokuʻāina, ʻeā, no kēia mau papahana, ʻae, he kuleana ko ka mokuʻāina ma ke kākoʻo ʻana i ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A nānā wale ʻia nō paha na ka puka, ka nui, ka nui o ka puka, ʻaʻole paha, ʻaʻole paha ʻike i ka nui o nā, o ke ala e pono ai ka hoʻoholomua. ʻAe. ʻEā, no laila, uh, no ka wā e hiki mai ana, ʻo kaʻu e i lohe ai, ʻeā, uh, kou kuhi, kou kuhikuhi ʻana i ka mea nui o ko kākou, ʻeā, ka poʻe uh, o Hawaiʻi, uh, ko kākou alu like huliāmahi ʻana, kūkā ʻana i ia mau ala, ʻeā, e, e ʻaʻa ai kākou i ke ola ʻoiaʻiʻo o ka ʻōlelo, ʻaʻole wale nō ma ka nānā wale ʻana nō i ka puka, akā he aha nā mea He aha, ma hea, he aha, he aha a ma hea nā nāwaliwali, nā mea e hoʻoikaika ʻia, a pehea kākou e ʻimi ʻoiaʻiʻo ai i ka hoʻoikaika i loko o nā makahiki e hiki mai ana i loko o ka ʻumi, ka 20, ke 30, ke 40, ʻeā? No ka mea, ʻokoʻa nō paha, ʻaʻole wau ʻike, ʻokoʻa nō paha nā ʻāʻumeʻume o kēia, o kēia makahiki, kēia lā, ka makahiki 2024, me ka wā i hoʻomaka mua ai, ʻeā, ke, ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, no laila, he mau uh, mea kēia, ʻeā, e, e noʻonoʻo ai mm. kākou. ʻAe. ʻAe. No laila, um, Uh, mahalo i kāu i ʻōlelo ai. Uh, ka mo, ko ka mokuʻāina ko ke aupuni hoʻi, uh, nānā nui lākou i ka puka. Uh, haʻaheo nō hoʻi lākou i ka puka, hauʻoli lākou i ka, yeah. ka mea puka, nā ʻano um, mea puka me ka lanakila. ʻAʻole naʻe nānā nui i ka nui o nā lilo a me ka, he aha ia mea, ka, nā, nā mea e a hoʻopukapuka ai a hoʻolilo ai a hiki i ka wā e puka ai ma, ma ke kūlana lanakila paha. A ma laila ka hana nui, a no laila, ua pololei nō hoʻi ʻoe. Nānā nui lākou i ka puka, ʻaʻole naʻe i ka, ka lilo. ʻEa. Um, yeah, mai poina, uh, he hana nui nō hoʻi ka hoʻomākaukau ʻana i nā mea a pau, ka hoʻoholomua ʻana i nā mea a pau, a hiki i ka wā e puka ai. Pololei. Yeah. Yeah, no laila, mahalo nui ana wau iā ʻoe ʻoiai he mau uh, ʻaʻole paha he ʻīnaʻi, a iaʻu he, he pōhaku nui kēia e, e, e ʻike ai ka poʻe o kēia wā, ʻeā. Nui ka holomua, nui hou aku ka holomua e pono ai ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā makahiki e hiki mai ana. A nui nā mea e noʻonoʻo ai nā ʻohana, nui nā mea e noʻonoʻo ai nā nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā kula kaiapuni, a nā haumāna i loko o nā kulanui. A ʻaʻole iā kāua, ʻaʻole paha iā kāua ka ka haʻina hoʻokahi e e hōʻea ai kākou i ka ʻāina laʻelaʻe o ke ola ʻoiaʻiʻo o kā kākou ʻōlelo i loko o ka wā e hiki mai ana, ʻeā. A no laila, e nā hoa, ua ʻike kākou i kekahi mau A pōhaku nui, e like me ka ʻōlelo ʻana no ka loko iʻa, nā pōhaku nui, nā pōhaku niho, nā manaʻo a kākou e nalu ana i kēia wā no ke ola hou o kā kākou ʻōlelo a me ko kākou hoa nei ʻo Haʻalilio Solomon. A no laila, mahalo ka nānā ʻana mai i kekahi pukana hou o Kīpuka Moʻolelo, a e ʻāhui hou kākou i kekahi pukana.